Wa, kave, mo apel Rosé Lamelong e zordi mo ti anvi explik zot inpe sa lemond inkrwayab ki apel lemetie de voler. Wa, mo dir, mwa mo ti anvi met lepwin sir lezi parski boukou dimoun panse donn nou enn move repitasion, bann voler, tousala. Be mwa, mo ti anvi rakont zot enn zistwar, mo zistwar, kot se enn success story, kouma bann la dir. Enn zour, dan enn pei, ti ena enn voler, mwa, Rosé Lamelong, be, wa dir, mo ti pe kokin enn madam. Hold up, stop moving. Si ti bouz, ti manz lefeyaz, ti manz lekoltar e tou seki ena pou manze. Ceci est un hold up. Donne-moi ce qu'il y a dans ton sac, s'il te plaît, madame. Pena bel zafer, ena zis enn tiket lotri. Eh be, zordi promosion spesial pou ou, buy one, get one free. Eh, be mo dir, ou kone apel sa investisman on the long term, in the future. Be, lerla mo dir, be kone kave madam, pa fer nanye, ou pena nanye, pas enn bonn zourne, donn mwa ou tiket lotri, siouple, sinon mo, ou konpran, dan langaz, ou pou dir. Atrape. Ale, mersi, bonn zourne, kan ti osi met atansion tonbe. Piou! Bonn zourne. Eh, ena house ou pou pran? Ayla, donk, li donn mwa so tiket lotri. Enn lot zour dan enn pei, mem voler, donk mwa, Rosé Lamelong, e mo al kokin kot enn vwazin par la. Li konn mwa, mo dir, li res dan kwin la. E letan mo louk par lafnet, pe donn tiraz lotri. Bonjour à tous, bienvenue au tirage de la loterie. Vous êtes deux. Mo tann premie nimero, samem. Deziem nimero, samem. Trwaziem nimero, samem. Konbien nimero ena dan lotri? Sis. Les numéros sont le 1, 12, 31, 4, 5 et 16. Bonne chance à vous. Mo gagn lotri, mo gagn lotri! Mwa, mwa! Donk, ayla, samem tou mo ti ena pou dir, se enn ti mesaz de solidarite e de lespwar pou mo bann konfrer, zot pe konpran. Mersi. Ankor pe filme? Eh, ou ti pou dir mwa ankor pe filme, matla tou dimoun finn trouv mo figir.